nangli la lang aphan abang nelitum la-an alam chinine. Voiphit sitame la BJP atum abangke hedi. Nanglitum media punon, komane rat atum punon, kadokave aphan sitame, je akai sitame threatening, lapen kether kehap pen keber thirji, jakong kethe pen keberji si aning kehang. Latum abangke piloma ED pen danglok, CBI pen danglok, NIA pen danglok, lapen kadokave administration hoi pen hedi, monit atum aphan akai ta jakong pen keber. Lason dak thaksi aphrang RTI amonit Mohon Rongpi pu aphan ta jail benglo ke. Kopi pulo alang keklem, non Tuliram Ronghang atum keklem kedam kechokche, kecho kepanglim kepaklangpo. Laso paklangdet aphi abangke alangphan jail benglo. Lapen non abangke kopiloma alang abangke Congress along luthuet. BJP along dun pen aning samsi ako Congress along vangthulo, non Congress along abangke lake state along pen RTI hedi spokesperson lo lake non abangke Mohon Rongpi ke. Laso thaksi non Augustine Kramsa aphan tame alam ne chini un-e tame angbong alom nanglitum alangtum pine channel do pu hadak pine kepaklang pusi hedi lahai pusi aning keso threatening pu lasi. Lasi lahai klem nangne Tuliram Ronghang ta. Nang jongsi ahokpet mesen pulote nangphan jitu kepaklang alam mokha CBI inquiry pino. Nang aki-ik ma kelok ma nangphan chinipo. Nang volongkom ma nang vokak ma nang vo-ak ma nangphan nang chinipo. Pi pusi nang CBI inquiry pi ahe le. Monit ahem ahem ketoi nangji akam kedo le. Seta la klem hai detji ke. Pini nanglitum hoi pen ili a-message palik no. Alang CBI inquiry pi ahe. Seta aphrang phrang abangke CBI inquiry ajat piji pu ke di. Pi hai ma to, pinoi to. Ante nangliphan Karbi Anglong arat atum aning chingsam do. Ta kali la. Sir, tangte hala CM Tuliram Ronghang amen pen la 100 crores laso aputhak apot aphrang ke huri salo ta non abang mangsang tu laso aputhak nangli pisi puji. Ingsamrire lake netum ke la non latum ke pilo pu arnisi Bhupen Bora ladak kevang ahut tame, dak vangver nangne. Nangliphan ke Karbi Anglong arat atum aning dokde pu hedi. Isi divert. Lahai abangke kopiloma, la isi kedam nangji atovar pen kepakekpo, kepatengniji pu hedi, nelitum tengnene. Bhupen Bora dak vang nangne pu hedi, rat atum aning dokde pu Bhupen Bora dak ningjedetlo ke. Je Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma aphan abangke, Congress along abangke, Rahul Gandhi lapen Bhupen Bora achethe dotik abangke, as a president abangke, Congress along vang longle pu. Hala ningjedetpo aning keso si divert kekuri. Lapen hala 100 crores hedi, Debabrata Saikia le kaningje he. Halaso kaningje apot nelitum dak block level punon, mondol level punon, district level punon, nelitum abangke CBI inquiry do nangpo. Halaso CBI inquiry pen hedi, kepahelo, kedivertji aphansi ningje thap ningje pulo latum ke. Seta nelitum abangke non ta pulo, laso 100 crores tame CBI inquiry pado nang ahok chonghu he pulote. Kosonlo. Haladak geometrical alignment kuri nangji. Rongplimplam atovar ta. Di, 30 kuti, 17 kilometer, ek hopta vet patangdet ko. Komat kopi ajadu lo lake pak to ne ta contractor ke aphrang. Class 1 8 huang ne ta. To ne son klem longle pin na. Lapen la-an amount longle pin na. Ne EM kedo ahut ke laso tovar repairing aphan ke 80 lakh vet ke. Nang 30 crore. 80 lakh aru 30 crore. Wala difference kedo. Halaso tovar damphun. Tovar damphun vangphun. Lahenlo kechokche, lapen chonghu chonghu he alam tame, daksi klardaklo. Sir, ante la, non la direct. Ladak abang kopi apot alangtum ke stop ne la-an lang ta lang ante non ne already RTI a chairman lo mati di. Lasi angton pen, asiti a department pen, asiti a scheme pen hedi, kopi pima nelitum chingvaipo, advocate pen discuss po, jongsi la jongsi a reply mokha longle pulote daksi chinidakpo je alangtum kechok kechokche, kechonghu kechonghu alam sami. Neli matha alam lo pulote ladak ta konane atangka chu-et tahai po. Laso apotsi klem patangtedet. Kalite nai ne divert det tahai po. Mo pen le dak Jiren le ningje bom ke. Je haladak school kimji puta non abang ke belek belek alam paklang pensi avelo pusi pu. Lahai aphrang pensi chinine. Lasi latum abang ke kam keklemji aphan kali. Rat aphan kepasung chot. Je kopiloma angbong along ke mo pen ni haladak pupedetlo. Hala je tangka le pi Orunodoi pen. Orunodoi pu alangtum kipi ke chiklo jon pensi 1250 vet lo. Laso hisap lo pote arnisi along sika phlikep ra poisa 50 vet ko. Halaso poisa pensi alangtum ke politics pathui. Ta ilitum jongsi hajira dunlo pote arnisi 100 ta 3000 longji bo. Lata bank pen chethapo, bank along pathan la. Lasi Congress along vangdetlo pute, Congress vanglo pute, All India along Congress kedo state an ke hedi. Nanglitum langnon, gas ta 500 pen pibomlo nangke. Petrol diesel anta ador kom lapu nangke. Hormu hortar anta Congress henlo keduk kelak sorkar. BJP ke kali lake ha Naga Meghalaya border give and take pen longle ke bang aphan kepi. Hu Nagaland border ha longle bang aphan kepek. Hu solar amen pen ha longle kechojor. Ha ONGC amen pen council asor poisa pirthe kecheraidun. Ha non jitu along along four lane pine vanglo pute alangtum purial atum pen poisa cheraidun. Hala kopine, ki koi, Nagaland hala jitu bypass. Bypass abang ke ne EM kedo si kipi tekanglo lake. Neli men ave ke hadak do ma. Ta laso ke konat pen amahang thek ne bang kache, Teronpi Tuliram apiso ke 4 crore ne ko-an ne poisa chethap tang ko. Laso chonghu bidi thek ne detlo ne ke. Longle ne binlo. Bang ke chinide ma. Alongle phelang ave pin tame koson ne. Apoisa ke pi ajadu dong ne poisa chethap tang bang. Ta ne kipi ahut ke longle pi ke lahai theklongle. Tovar ke pegoi theklongle. Lasi laso sorkar ke hedi here meme. Karbi atum alongle pirthe an tame kadokave bang aphan kehodai akam si klemlo. Dak lang ma. Hala dak ta Karbi atum alongle ke solar project kebi ta ba, kiba ke 12,000 ne ke hedi. Ar itum tribal atum apot ke. Bangso apot ke 6,000 isi do ke. Nelitum lang dam-etlo, dam-etlo hala dak. Laso sorkar pen chere nai, lapen rat atum sitame manghu nangnelo non abang ke. Manghuji akam asi belo. Kam keklemji atum kan. Amethang aphan cholo atum. Lahenlo. Sir, son alam.